Awu luthuli lusukile bekunene laphana sisemtini webukhosi lapha eludzidzini namuhla ke sibone amajake lapha awaphishanekile eh ngisafuna ukwabuta la majake ukuthi aphishaneke nje indaba sichazele kahle siyavusela mfana silwane Awuzivusela wena mfana. Namambala mfana ngosi kusho ngibani umbuso omkhulu igama lakho lekubutheka. Ngisomalayida ngakamina. Ngisomalayida. Basho ngathi ngisomalayida mbutho. Ah ngathi nangibutheka eh labe baphuhle emafu. Ala ngimandenga base bawacetha nje kungiya. Ah bese simajolo. Oh laseleyithele. Seleyithele. Lidvuma. Abe nembala. Base bathi ngisomalayida. Kunjalo. Ulayida umbali. Kwasa kusomalayida. Mfana nkosi asongitekele wentani lapha. Ngiyafica. Uyafica. Na utawakhe emajobo ucala wente njani? Nasilona sesifile sesihlinziwe sicala ngalolu gogo lwaso ke kwente kanjani? Lolu gogo lwaso njengoba sesihlinziwe lusesemande luyaqatshwa. Luyaqatshwa. Luyaqatshwa uqaba ulelule ulunwebe. Awuchaze ukuqaba yini ukuqaba? Ukuqaba lokukhumba ngesikhathi usesemani kulwenweba ukuthi lunwebeke. Oh, lapha nasenilubesele tipikili nje. Ngilokuluqaba lo. Emva kwaloko bese kwente kanjani? Bese emva kwaloko naselomile bese seluyaphalwa. Seluyaphalwa. Luyaphalwa. Nembala kuphala ngilabeka kwena nje umnakethu lapha ukuthi eh lokuphala ke kwentelwa ini? Lokuphala ususa lamajwabu alenyamatane. Wenele kutosi na ufaka lobuqopho ngoba lobuqopho ngiyona ndawo udinga lesilungu sabo iyona chemical ledla lukhumba hmm. luze luthambe lube buqopho mbutho hmm, buqopho buqopho bani buqopho benkomo benkomo uyabeza uyabhuqa bese uthele esitutulini buyalozana buyalozana buyalada hmm. Uthini manje? Ngikho nje lokungase buhle buthi hasha la. Awuchubeke ke mbutho nalo ke soluqabile ke manje sowuphalile bese wendani emva kwalokho. La uqeda kuliphala ufaka lobuqopho. Buhlale emalanga lobuqopho bungene bungenela lokhumba. Bese mase ubona ukuthi sebungene lawo malanga bese uyalithatha futhi ukhumba ulibuyisele emantwini. Futhi. Ehhe. Nasolubuyisa amantwini usuyaluhudla lobukhulu lolukhumba uhudla lobuqopho usuyabukhipha ngeliqopho uyaluza uyabuwasha. Hmm. Usungabwasha ke suyalineka ke suyabuneka lapha elangeni ke phinde uyanweba na uneka lapho uneka khona. Na usulithatha ukuthi silithatha ukuthi lifuna kuhanguka noma lisefuna koma uyalwethula suyalushuka. Hmm. Suyalushuka ke seluze lu lomela la etandleni. Naloma la etandleni alushuka phuma ke siluza naso phuma sebuthambile. Nemambala. Sengeke lusuma sekunjani bese kulapho khona ke eh naseluthambile sophinde ulubuyisele emantini. Nasolubuyisele emantini solukhokha emantini sotalufika ke lapho sofice ke majoni. Sengilokufica lokwendako ke manje lokho. Eh kuthiwa kufica lokwendako manje. Majoba silwane sinje lawo mbutho. Indlodi. Indlodi le. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.